Club Junta, building better Africa. Tendele, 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 tendele. Yesu yekha amene amapereka tendele, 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 tendele. Yesu yekha amene amapereka tendele. Anakhetsa mwazi kufunitsitsa chuma, ndalama nazipeza, koma mukawayang'anitsitsa alibe tendele. Anandisiya ndili mwana, miyezi 8. Miyezi 8, moti umangomvetsedwa iwo, unkangomvetsedwa basi kuti mayi ako adakusiya motene? Nengoti ndimangomvetsedwa komanso Adzakhala la Sabata, koma ife tidadzafika Lachisanu. Ndero oweruka adangodzuka ngati abva chifuwa kukhosiku, asarutsa mawu. Kwafunsa bwanji, akuti ayi, kukhosi kwanga ngati chifuwa kapenanso ndimamva ngati mathulisi kodi. Mwana wanu udali pambali panopa ndi kwakusangalala, adali wamasiye, akuti kuyambira panopanso sakhalanso wamasiye. Inu amese, chimwemwe chanu ndi chanji? Ndingosangalala, sindamuona mwana. Zoona amene, Mulungu alemekezeke. Club Junta, building better Africa. Anzathu amene mukutitsatira, ine ndi Gofat Sabata Lazaro komanso Steve Kadewere. Maka kwenu nonse amene mukutitsata kudzera ku YouTube, timapempha ndithu kupanga subscribe kapena kuti kulembetsa. Kwenu nonse amene simunalembetse, pakakona pakuoneka malemba ofira kapena pamene pakuoneka malemba akuda. Komanso timapempha kupanga ndithu like yomwe ili ndi gochito, cholinga chonena kuti ife tikapereka nkhani mudzilandira mwakumphumphu. Kuti anyamataja adzandisotani, lero tikupezekera m'mudzi mwa Yakobe. Yakobe ndi localidade ya Kamphesa, boma laling'ono la Domwe, kuno kwa Angonia. Koma ndi malire ndithu mendibwathu tenda mozungulira kwambiri, chifukwa tikupanga malire ndi Dedza, ndi njira zake ndizammalire mwenemwene, kudzakhala ngati alole pang'ono Malawi, kenaka kudzatuluka chonchi. Ndiye njira zake umadziwa kuti uku ku Mosambiki, uku ku Malawi, ndi kumene tikupezekera, koti njira yathu tinatadutsa ndi yakalowe. Panopa tafika ku nyumba kwa Chiwanga, tikufuna ticheze nawo. Tikumva kunena kuti mmudzi muno mwabwera munthu wachilendo, munthu amene yakuti adamwalira zaka zingapo zambuyo zapitazo, koma wabwera, achibale anzindikira. Ndiye tikufuna kuti atsogoleri a mmudzi muno mwende achiwanga atifotokozere kuti ndi zoonadi kapena ndi zabodza. Kuchoka pamenepa tinyamuka ndithu kupita kumene kuli munthuyo kuti tikakwanise kucheza naye, kucheza ndi abale, kucheza ndi makolo. Choncho loleni kuti ndikhale pansi ndicheze ndi atsogoleri a mmudzi muno, maka mmudzi mwa Yakobe, malingana ndi muja ndafotokozera mayambiro lomwe. Atsogoleri, takupezani pa nyumba pano mukuwenga mbatata. Dzina ndi ndani? Ine Kennedy Frank. Kennedy Frank. Wanga Julius. Chiwanga Julius, chabwino, chabwino. Mmudzi muno ati ndi mwachani? Mafuwa mwa Yakobi. Mafuwa mwa Yakobe, ndizoona disitinanabe? Ayi. Localidade ya Kamphesa. Boma laling'ono la Domwe. Domwe. Mudzi muno tikuti tifike, tamvati muli nkhani ya chilendo, munthu wina amene mumakhala naye mudzi muno adamwalira, ndakuti wabwera wamoyo. Ndizoona zimenezo? Ah, ndizoona. Munthuyo Lachiwiri, ah, ine ndikeka mbali mbarara, ndipo choka kumeneko titsize ku kwa mbarara kubwera kuno, ndidadzakumana naye panjira apo apo, anthu ali bii ali. Ndiye kwa munthu amene wayima amone, m'manja mwake munali ngati minga. M'manja mwake? M'manja mwake ndi kachithumwa. Basi, anamugwira lero kudzamugwira dzanja tije kumutayitsa. Pambuyo pake amba kumvana Chichewa mnyamatayo. Kumvana Chichewa, kumayankhulana? Iwe bwanji, kupita kuti? Hayi hayi, ine ndasiya wana kumeneko. Iweno dzina lako ndani? Hayi, ndine Mese. Mese, achabwino, mabwera naye kunyumba, mabwera naye, mabwera dzafika kunyumba, mzekeyo amene mnyamatayo adatanira mbusa wake, mbusa amene Saka wanyamata amene adamgwira azimayiyo? Ya, ah, ndapeza munthu wakuti kuti ndakuti atantengani kuti naye kunyumba. Ndapokera pene kunyumba, ndakhala ndiye pange kumabwera mnyamatayo, mbusayo. Mbusa adadzampempherera? Dzabwera kudzapempherera, tapempherera, ndakuti ah, ineyo pamene papo ndaziona ali kuti zili munthu ameneyo akulamula. Ndi adafuka kuti o, inu muterekere madzi samba, tosamba. Iye adadzodza mafuta wake ndi mankhwala wake kaya. Ali mbusayo? Ali mbusa. Kudzodza munthu uyu amene wabwera kwa Wabwera kufayo? kwa kenako nkusititsa, iwe unali kuti? Hayi, nali uku kumeneko. Munali pano? Hayi, kuli kulu. Muja timakambiramo pambuyo pocheza ndi achiwanga kuti tikupita ku nyumba kumene munthu amene wafikira komanso kumene akulandira mapemphero, malingana ndi muja tamvera kuchokera kwa achiwanga. Ndi kunyumba kumene tafika ndi kunoku, tapeza ndi gulu la wanthu, baibuloso m'manja anthu ali nalo, akumuimbira zinyimbo zosiyanasiyana, akumupempherera mkulu uja amachulidwa kuti ndi amene adatumba mzimayi ameneyo. Ndi akulu amene mukuwaona ali pamenepa. Mwina komayambiriro kwenikweni tikudziweni salamu kwangu. Ine ndine Boniface Moses. Boniface Moses, makhala mudzi momuno, mbadwa ya mudzi muno? Ndine mbadwa ya mudzi momuno, wamavuwa. Wamavuwa ndithu, chikwaya kopi. Chabwino, tatifotokozerani, inu twati ndamene mudantumba mzimayi amene? Ndizoonadi, ndikuthokoza koposa pakufikanso ngati timu ya aulutsi malo ano. Siku kuti ndamugwira dzanja, ndakuti mundigwira chani? Ndakuti "Ah, ndikugwira, ndifuna ndikuthandizeni." Ndezi mene ankalankhula zidali zozani zosamveka, koma munthu anali ndi kanthu kumanja, ndi kanthu kameko, koma antachotsa kanthu kaja pamene akangati munthu chandatani kati tikufana naye. Ndi nditafana naye choncho, ndapeza kuti ndimathutsaka mtima, mayankhulanso mawanyengerera choncho, mausa njira imwe mupitayi kuti kutsogolo kulibe chani, kulibe manyumba ayi, kuli phompho ngati dzenje, ndi tiye njira nditi ndi kodi ine ndifuna kuti wajarani abwerere, abwere kuno. Ndapeza kuti adandimvera. Lili lili lachiwiri, inali lachiwiri, ndandimvera pazino. Munthu uyu aonese ngofoka, aonese chakudya samarani samadya, ndi napangisa kuti mpaka ni kumbozera chakudya kuti ayambe wadya kuti ndithandize kuno. Ndara chakudya chija, pamene ndapanga pulogalamu yomupempherera munthu, nditampempherera munthuyu, kudapeza kuona kuti munthu uja wamasuka mbali imodzi, wamasuka, aonesa kuti munthu uno kamunthu kakutani kakubwera. Koma pazonse tidapemphera, kudapengeka kuti pano kudabwera kamvuluvulu wamphamvu kwambiri kuti loko nyumba adafuna utani, adafuna usasula. Nthawi mapemphera nyumbamo? Nyumba, nyumba, nyumba yake emalata ili paseli. Chabwino. Ya. Kudadzabwera kamvuluvulu wamphamvu? Kamvuluvulu wamphamvu kwambiri kufuna asasule yani nyumba. Ndichifukwa nkuti tapemphera kale, ndapeza kuti kamvuluvulu cha adalephera kuti akutenga amayi aja. Ndizira lero ndapeza kuti amayi aja tapemphera ndi nalinso ndiwe na anzanga nawo ndabusa amenenso timathandizana mu zinthu zambiri ngati zimenezi. Ndapeza kuti muwapatsa madzi arani asambe, ndi ine ndapanga pulogalamu ya madzi kuti akasambe. Ndi ati akasamba madzi aja, chifukwa nkhope ina liyoti simaoneka bwinobwino, imaoneka nkhope yachilendo lendo kwambiri. Moti anthu kuti azindikire panali povuta? Panali povuta kwambiri. Chabwino. Ndiponso ine malingaliro anga ndalione limwe akacheza naye ndikansenga ndikutcha ku Malawi. Fana ndi mbali imene ngati anatulukira. Inu cholinga chanu munkafuna mungomuthandiza kudzera ku mapempheroko ndi kuti akwanise kubwerera azipita kwawo? Inu simunkadziwa kuti ndi wamudzi mwamuno, kuti achibale akhoza kuzindikira? Sindinkadziwa. Nkhope idamba kubwera pambuyo? Idamba kubwera pambuyo. Ya, ndi ine ndimulemekeza Mulungu ife cha zazikulu zimene zachitika. Ndi zitaliyo tapeza kuti tapemphera ndi madzi apatsa akasamba, pankhala maminitsi ochepa nkupeza kuti munthu uja nkhope ija yabwera. Ndi wina aliyense omudzi muno wayamba kuzindikira kuti ndangana amene. Ndi ine simazigwiritsa ntchito mona kuti mwina andiuza zachani zabodza, ayi kana ayi, ndakuti akuti amenewa akwana anthu 5 kani ndileboti mpona afika kusati mpona ufika ku 100 chakuti. Ndi pamene naloto chabwino simutero, inetu ndikuti tione zizindikiro zimene nnakufunsani, zimene mafotokoza. Ndi zizindikiro zija titaona zimene amanena anthu, nkone tili zenizeni. Ndi nchimene chatipangitsa kuti mpaka nine ndikhale olimbika mtima kuti munthuyu tikhale naye ndithu timusunge. Koma munthuyu munthu aonetsa kuti ndithu adamupanga chipongwe madzenga, komanso ife namulanda kanthuko kumutayira, komanso zovala zimene anavala zinali zovala zachilendolendo zoti wena asati amazindikira kuti munthu uyu kumene analiko kuti sati alika palina akaso adamwalira, ndi amazindikira zovala zili zimene zonse adasinthana. Adasinthana ndi munthu wina amene adamwalira? Ndi munthu wina amene adamwalira. Wamudzi mwamunonso? Ndi mudzi wina amati kumphande. Wakumphande? Eya. Yogundizana, yolumikizana? Yolumikizana midzi iwiri. Ndi zitatero napeza kuti ife zovala zili tinavula pamene amakasamba nazona kuti zovala zinasataniso asavale zoyi, nkuwapatsa zina zovala zoti avale. Ndi zapangika zonse zija nkuona kuti munthu uyu mpaka ni omasuka, dzina lake akutani, akufotokoza. Komano chatsalira chinthu chimodzi kuti ino afika kuti umunthu ubwere bwinobwino, chifukwa lino chabe kuti anthu amakangata andimanikiza kuti munthu ujatsatani sathanzane naye kwambiri ngati mapemphero. Kudzadza nanga si anthu chilendo lembechoncho. Zoona, ndikupeza kuti muzovala zimene anavalazo, kuzionetsetsa bwino, kusecha, kupeza kuti mumapeza kuti muli chithumwa. Eya, ndi chithumwacho nkone chili munaliso ndalama yakwana 100 kwacha mthumba mmwemo. Eya, ndi nzamayini sitsokalakala lero la chabwino ndeneneyo no ndi vumbulutso langa neno sikobwino kuti zinthu ziya ndingudzisunga yayi. Nono kuti nkobwino ndidzitentha, ndizapata ndadzitentha, chilichonse ndatentha. Koma amayi ochokera nthawi imene tinapempherera sindinavutika nawo kugona nawo nyumba yayi, poti wena amavuta kuti ndisiye ndidzipita, koma ayi, apeza kuti mpaka ni china chilichonse, mpaka nikugona opandanso vuto, chakudyaso mpaka nsimaso, mpaka ndadya nawonso limodzi, chakudya chilonse madya nawo limodzi, mwina apena so ndilo odi simuda. Ndeno kuti umunthu watani, wabwera. Koma ikatsala chinthu chimodzi kuti mtima umene adauzamitsawo kuti ino ukhala ngati omasuka kwambiri, kufonso pena amakhala ngati kuti achita mantha ndi anthu fanta amasuka kwambiri. Chabwino. Anthu munakhoza kufuna kudziwa kuti mpingo umene inu mumapemphera ndi mpingo wanji? Ine chimene ndingafotokoze, mpingo umene ndimapemphera ndi Emmanuel. Muli ndi zaka zingati mwina mukutumikira? Ineyo tikoza kuti kupemphera kuti ndilumikizane ndi Mulungu ndinayamba 2000. Eya. Ine munadzafotokoza kuti ndi mzibalebalenso ndi munthu amene inuyo uchibale wake ukubwera motani, mwina kuyandikirana kwake, mwina anthu akhoza kufunabe kudziwanso pamenepo. Munthu ameneyi, kunena chilungamo, makolo ake, bambo ake ngabanja lathu lone. Eya, amene amatchedwa kuti Ayakobi kulake ndi mmene Ah, chabwino. ndifanira kuti ndabala ine ndine mdzukuluso wa Yakobi. Wakwa Yakobewo. Eya. Chabwino. Ndithu, ndithu. Nde timamvera kuti achibalenso pena ndi wena avomereza, anzindikira kuti munthu ameneyu ndi wawo. Sindikudziwa kuti mwina chimene chikutsalira nchani pambuyo pa mapemphero mukati mupereka kubanja lipereka kwawo, zikhala bwanji pamene? Ah, zimene zili nzonena kuti mapemphero akati atha kuti munthu tapemphera naye, ndimpereka kumanja la kwawo, chifukwa ngati avomereza palibe vuto. Koma adakati sanavomereze kuti umboni unene ukuvuta, munthu bwenzi takhala mwene bwenzi ndoti, koma chifukwa kuti avomereza kwawo, wina aliyense wozindikira, wina ali mafumu aliwonse mudzi muno, komano kutenga kwasinga ndi kwasinga ngaza Mulungu zimakhoza zosiyana, komanso amatsenga ndi zawo zilizo zimene zozo. Ife tikufuna kuti tikapereka munthuyu atsatire naye kwambiri mapemphero. Eya, amapemphero mapemphero ndeti chisomo chitani chikachikuyendabe, ndithu, ndithu. Iya, tathokoza kwambiri. Mwina mukakhale ndi uthenga wapadera kapena mawu ofuna kuonjezera kwa ine, mwina amene kukusani kapena kuwazitsogolera anzanu, azindikira anzanu, kapena akubanja, kapena anthu okhala mmodzi, mukakhale ndi uthenga ofuna kuonjezera pa nkhani zimenezi. Uthenga umene ulipo, muzoona, ndikuthokoza koposa kundipatsa mbali ngati imeneyo. Uthenga ndi wotere: anthu ambiri amapeputsa mapemphero, ndipo akamakuona amakuona ngati munthu wopenga kwambiri. Ndi ndikufuna kune kuti ndalimbikitse kune kuti asabwerere mbuyo, koma iwo akhulupirire Mulungu, chifukwa akakhulupirira munthu, munthu amakhumudwitsa, Mulungu satani sakhumudwitsa. Ndi ndikufuna kuti alimbike kupemphera. Akalimbika kupemphera, chisomo chitani chikachiwayendera. Koma anthu ambiri imene ndimane chisoni akuti chito kumbiza ndi amuna kuti mapemphero ngopanda chani, ngopanda ntchito. Nkhani ikuti ine ndikulimbikitsa kuti anthu ambiri azipemphera. Akamapemphera chisomo chiziyenda, Mulungu amadalitsa. Ineyo zioneka chonchi, ndioneka chonchi kuti Mulungu sanandidalitse, koma ine Mulungu anandidalitsa, ndithu, ndithu. Tathokoza kwambiri, siku mazina lije munapita. Boniface Moses. Iya. Mwachisomo chimene mwachipereka mmudzi muno, pakuti Yehova sinali nkuyembekezera kuti Yehova tingaone chisomo ngati chimene mwachiperekachi. Lemekezekani, tamandikani Atate, makamaka fuya zazikulu zimene mukhala mukuzichita, zimene mukhala mwazichita pakati pathu. Zikomo Atate fuya chigonjetso chonse chimene Mbuye wanga mwachichita pakati pathu, pakuti Yehova mkumano uwu sina cholinga chathu, koma ulemerero wanu Ambuye ndi umene mumadziwa kuti tsiku lakuti zichitika zotere. Yehova, tikulemekezani makamaka fuya chigonjetso, mdzina la Yesu Khristu, amen. Amen. Ineyo ndadzuka bwino, kaya inu? Iya, ndadzukanso bwino kwambiri. Anthu amene akutimvera pa wireless ngakhale pa TV akhoza kukonda mwina atakudziwani dzina lanu. Ineyo dzina langa ndinene Fisto. Chabwino, amene wakuti ndi ndani yanu? Amene ndi amayi anga wang'ono, abale awo amayi anga. Chabwino, mmakumbuka chaka chimene adasowa, adamwalira? Adabwera 2008. 2003, nthawi imene adamwalira. Chabwino, nthenda imene idawatenga inali nthenda yayi idawatenga? Amene wawa nthenda imene idawatenga, adangotsekeka pakhosi. Pakhosi. Choyamba, amene amakhala ndi ineyo, ndimalera mwana wawoyo, ndi ndikulera mwana wawoyo anali aphunzitsi, ndi tidadzachoka ku sukulu kuja kubwera kuno kuti adzapange unkhoso ndi amuna wawo. Unkhosoyo udakadzakhala la Sabata, koma ife tidadzafika Lachisanu. Ndero oweruka adangodziwa ngati amva chifuwa kukhosiku, asarutsaso mawu. Kwafunsa bwanji, akuti ayi, kukhosi kwanga kukhala chifuwa kapenanso ndimamva ngati matholisi. Kodi ndero danyamuka kuti tipite kuchipatala, nkubwerera nawo, osapita nawo chipatala, sadakwanisa kuyenda. Ndiye basi, kenaka akuluakulu kuyang'ana ngolo kupita nawo kuchipatala. Basi, kuchipatala dakata pakufa kale, moti amayi awo imfa imene idawatenga, chinthu chidangowatseka pakhosi molomwe chinkhoswe la Sabata, la Sabata adayikira maliro amayiwo. Nthawi imene mwanena kuti anali mphunzitsi, ndikuti akuphunzitsira kuti? Kuchitsolomondo. Kuchitsolomondo. Chabwino, chabwino. Muja mwaneneramo kuti kuno kunali kuti nkudzapanga mwina chinkhoswe ndi zina zotero, mumakhala nawo Kuchitsolomondo. Kuchitsolomondo kumweko. Ndikuchoka kumene kuja kumabwera kuno pamene basi mavuto adamba? Adadzayambira kunkuno uko, ndidabwera nawo kuno bwino, koma mavuto adadzayambira kunkuno. Chabwino, chabwino. Ndeno kuti mudzimva kuti ati abweramo, zinakhala bwanji pamene? Kuti ineyo ndidziwe kuti abwera, chifukwa ndimakhala kukoloweza kuno kuti dasamuka, anandiyimbira foni atsogoleriwa akuti kuli pologalamu yamapemphero yokhudzana kubanja kwanu, ndiye nkofunika mutabwera pammawa. Ndiye ine dzulo ndadzabwera, ndiye ndabwera ndadzapeza pali gulu ndithu panjapa. Ndiye ndadzadabwa nditi, koma lero kuli mapemphero amphamvu mpaka na gulu chonchi? Ndakuti a mwalandiridwa, ndatsogoleriwa, mwalandiridwa, lowani nyumba muno mama. Ine achabwino, ndiye ndadzalowa nyumba muno. Nditadzalowa nyumba muno, basi pamene amandiuza kuti amayi awa mukwadziwa, ndiye ndikuti, "Ah, ayi, sindikuwazindikira." Ndakuti amayi aonetse zoti ngakubanja la kwanuwo anthu ambiri atawadziwa kuti ngakubanja lili la kwanuwo amayiwa ndi amene munkakhala nawo, amene anali amesi, dzina la amayiwa ati ndi amesi. Kodi ndiye pamene ndimauza kuti amayiwa eneyi ndizoona ndikakhala nawo, koma pali zizindikiro zina zimene ineyo ndimaona nazo. Ndakuti ataonane zizindikiro zimene ineyo maranizo maona nazozo. Ndiye anali nkachinthu pamfunopa. Chabwino, chabwino. Ndiye ndauza kuti anali nkachinthu pamfunopa, ndiye okhala nkhoti kachinthu kalipo, koma kumene ndinaliko adandicheka. Ali okha amayi kuyankhula? Eh. Chabwino, chabwino. Kumene ndinaliko adandicheka, ndiye mpaka nakwanisa kundifunduliraso pamtima pakuti onaso pamtima apa ndili mkena. Ndiye ndaona pamtima paja kono tili kanthu. Ali okhaso amayiwo kumayankhula ndithu? Ndiye kudzaona kukhutu anali osabola, amavala ndolo zopanitsa, iwowa nkosabolaso. Ndiye kudzaona dzala zinalipo 6, iwowa dzala zimene dzodzo ali nadzonso. Zinalipo 6? Ehe. Chibwade chawo ndithu. Eya, iwo ali nadzonso dzala zija. Pamene ndimavomereza ndikuti aonetsa kuti ndani ndiwo, koma ine ndisanavomereze kwenikweni ayenera akuluakulu atani, abwere adzaone kuti kodi munthu uyu ndiye kuti ndi m'bale wawo. Atavomereza akuluakulu, ndiye kuti inenso monga mwana ndiyenera kuvomereza, koma zizindikiro zimene ndikuwadziwa nazo nzitizo, zimenezisi. Ndiye anthu aja atabwera, wena wampana ambomakanakana, ndi atamakanakana basi, kenaka wena nkomadzavomereza, ayi, munthu uyu ndi yemweyu, ife ndi imene timadziwira munthu uyu ndutiyo ndi yemweyu, palibenso kusiyana kuna kulikonse, mpaka na akwanisa kutani, akwanisa kuvomereza kuti munthu uyu ndi ameneyo. Chabwino, chabwino. Ndithu ndithu. Mwana amene adansiya mwali ndi ndikuti Ndi ameneyo. Mnyamatayo? Eh. Ah, chabwino, chabwino. Ndithu. Iya, ndi mmenemo ndithu mmene afotokozera achibaletu pa nkhani imeneyi. Nde talolani kuti titacheza mwina kuyankhula nawo pang'ono amayi amenewa, ziwiri zitatu atatifotokozera kuti adali kuti. Koma mufuna ndiuza kuti pa nkhani imene simunavutike ndi kuyenda mwazising'anga kapena simumavutika pakanthawi pakuyenda mapemphero? Oho, poyambapo ndikuti ndili wang'ono, ndanena kale, ndi ayi, sitimayenda mayenda. Simayenda. Ngoti basi munthu adatani, Ayi, taluza. adamwalira, eha. Chabwino. Ndithudi, koma anotazindikiramo ndiyetamba nomatani, mapempherano. Chabwino, chabwino. Ndithudi, moti apapa ifeyo tili ndi umboni oti Mulungu amatulutsa zobisika. Ndithudi. Chabwino. Ah, talolani titacheza ndi amayi amenewa. Ndikungoona anthu akutithamanga. Ayenda munsewu, oyenda ya munthu mwina. Chabwino. Ndisingathe kudziwa mitima yawo mmene yatsikira, mmene achitira. Inu mwa Koma ndimayenda ndi uthenga. Mumayenda ndi uthenga? Uthenga wanji umene umakhala wochokera ku otumizidwa ndi Ambuye, mawu a Mulungu? Inu mumachokera kuti? Munali kuti choyamba? Ayi, mwangodabwa kuti anthu akuthamangirani, mwadzapezeka mmudzi muno, koma munali kuti kuti konkuno? Iya, timafuna notidziwe kuti kumene mumakhala ndikuti, mwina musanapite ku church konkuno. Nanga si anthu atana kusowani? Machokera kunyumba, simachokera sopakhomo pansembe. Chabwino, chabwino. Kunyumba kumeneko mumakhala anthu angati? Tipo atatu. Kumenekoko mwachokako? Chabwino, chabwino. Apa chibale okhaokha kapena kuti mumankumana kapena mumancheza nawo? Ndazi zanga mmacheza nawo. Ndazi zanu mumacheza nawo. Chabwino. Kumeneko ati mumagwira zintchito zosiyanasiyana, choncho ati anakupezani muli ndi ndalama, ndalama 100 kwacha, munaitenga kuti? Inali mu zovala? Kunyumba kwa bambo wanga. Chabwino. Mnyamata ali pa site, mwazindikira amene? Aya, achita ndipatsira posachedwa. Achita kupatsirani posachedwa. Chabwino, chabwino. Iya, ndi mmene mu kucheza ndi munthu ameneyu amene anthu ambiri adabwitsidwa mudzi muno ndithu mwa Yakobe. Tikukwanisa kuyankhula naye ziwiri zitatu, akunena kuti iye amachoka ku nyumba, amayendera zake, koma angodabwa kuti anthu akunthamangira, akuthamangira basi. Kanaka ndi mmene wabwera kuno, ndiye sakudziwa kuti chimene chikuchitika ndi chani, komanso kapena kuti anthu amenewa ali naye cholinga chotani. Ndiye muja munamvera muti kucheza ndi anthu osiyanasiyana, kunena kuti munthuyu adasowa ndithu zaka 20 zapitazo. Ndiye mwina mtima kuti ufika pokhazikika, komanso kuti adziwe kuti chimene akupangacho ndi chani, ndi zokhala ngati zinthu zovutirako kwambiri. Komabe mwina titacheza ndi mnyamatayi ase zapopo. Mtendere kani wachibale? Ayi, poponso kwambiri. Ndithu. Iwe dzina ndi ndani? Ine dzina langa ndi Sezantino, kumayambira mandidziwa kuti Tino. Ah, Tino. Uli zaka zingati, Tino? Ine ndili ndi 21. 21. Chabwino, zaka 21 zakubadwa. Adosiya uli mwanatu? Eh, anandisiya ndili mwana, pafupifupi ndi miyezi 8. Miyezi 8? Moti umangomvetsedwa iwe, unkangomvetsedwa basi kuti mayi ako adakusiya motene? Ine nkoti mmangomvetsedwa, komanso nditalandira uthenga, mafufuzo kuti anaoneka motani, ndi amandothandiza kuti anali ndi chifera kotere, komanso anali ndi zotere, koma zionetsa kuti ndime yakoti. Ndime yakoti. Imene ndathamangira zifika malo ano. Kusonyeza kuti nawenso wavomereza kuti ndi mama amene? Inenso ndavomereza. Chabwino, chabwino. Unakwanisa kupatsana nawo moni, muli bwanji, chani? Napatsa moni. Nanga dzina la bambo anga mukumbuka? Iya. Nanga la kongozi yanu ndanena kuti sindikukumbuka. Chabwino, chabwino. Iya, itathokoza. Chisangalalo chako nchotani pamene mayi ako abwera, pambopo adamwalira uli mwana wang'ono kwambiri, miyezi usakumbukiraso kalikonse? Chisangalalo chako nchotani? Chisangalalo changa nchonena kuti Yehova ndikuthokoza kuti ndimenya nkhondo, komanso kuti dzina lomasiye latha moyo wanga ndithu. Chabwino, chabwino. Iya, tathokoza. Utokhala ndi mawu apadera mwina ufuna kuonjezera amene ife sitinakwanise kukufunsa? Ya, mawu alipodi, malingana kuti chithandizo ndichovutira padakali panopa. Ndibe nonga adakhala ngati kotheka, ngati aboma, ngati zinthu zimatheka kubwezeretsanso, ndikuti no atengerepo gawo kuti zinthu zibwerenso mchimake. Chabwino. Ndithu. Iya, tathokoza kwambiri. Dzina lija kuti ndiwenda? Dzina langa ndine Tino, ambiriso tinguti Etino. Etino basi. Iya, ndikuyankhula kumene kutu kwa mwana wa kumene mumakonda kudya chani ino kumene kunyumbako munali? Chakudya chodya ndi abale basi. Chakudya chodya ndaba. Panopa mumakonda kudya chanji? Sima ndimene mumayikonda kwambiri, eh? Chabwino, chabwino. Azibale numakumbuka aja muda wasi aja, mbale wanu ndi ndani komanso ndani? Ena ndisingathe wakumbuka. Simungathe kuwakumbukira? Iya, chabwino. Iya, tathokoza kwambiri. Mwina mayi anga mukhoza kukhala ndi mawu ofuna kuonjezera pafupi pamene sinatha kukufunsani pa zimenezi? Ah, mawu owonjezera ndi omwe aja anena kale mwanawa, kuti timulemekeze kwambiri Mulungu chifukwa wationetsera zosowa pakati pathu. Chimene sitimayembekeza ifeyo chakhala chiyembekezo chathu pakati pathu. Zoti amayi watidzaonanso ifeyo sitinkazindikira. Taonani, pa zaka 21 patali. Koma ndi zisomo zimene zagwera pa ifeyo kuti amayi awo apezekenso pakati pathu. Ndithudi. Achemwa Messi, zoti mudaphunzitsako ku Chidzolomondo kumakanga, kodi ku Chidzolomondo kumakanga mukudziwa ndithu? Mwayiwalirako pang'ono. Chabwino. Koma kumene makhalako mmapemphera mpingo wanji? CCP, Silamu. Okay. Masheya amaperekanso kuti bwino. Amene mapepa sande. Chabwino. Kuti mupeze chakudya kumene makhalako, chakudyacho mumachipeza mwa njira yanji? Mumapita kumunda kukalima bwinobwino? Anali maganyu. Malima minda ndithu ya wanthu. Chabwino. Panopa aboma atati akuyitanitseninso kuti mukakhale mphunzitsi, mupitirize kukagwira ntchito, mungasankhe sukulu yanji kuti muphunzitse kupatuka ku Chidzolomondo kumene munkaphunzitsa kalekale musadasowe? Mufuna mutaphunzitsa kuti kuti panopa? Akhoza wina ngati atafuna. Mungasankhe sukulu yanji panopa kuti mukaphunzitsenso? Simufunanso kuphunzitsa? Chabwino. Tathokozatu. Makolo anu mwazindikira bwinobwino, mwachezana kale makolo anu? Anthu otamangokhala kunyumba. Akumangokhala ku nyumba, sadzakuyenderani. Chabwino, tathokozatu, zabwino zonse. Tikufunireni kubwerera msanga ku sukulu. Mwa zoti nyamatoyo ndi wanu, muti simukuzindikira ali ndani ngati adasiyana adasiyana ndi yemweyo. Ah, basi mwana wanu udali pambali panopa ndipo akusangalala, adali wamasiye, akuti kuyambira panopanso sakhalanso wamasiye. Inu amese, chimwemwe chanu ndi chanji? Dzitsani mutu amese. Mwa mukucheza ndi aphunzitsi anzanu, mwa Aledzetsani mutu. Mukucheza ndi apedagogy komwa mukucheza ndi adiretore wanu, mwa Hayi, ine ndingosangalala, sindamuona mwanayo. Zoona, amene Mulungu alemekezeke, Mulungu alemekezeke, Mulungu alemekezeke. Tathokoza amese, zabwino zonse. Ndili ndi umboni okwanira kuti aboma akadziwa mubwerera ku sukulu, mwina mukaphunzitsa pomba pa Golong'osi pamwa pa Golong'osi pomwepa. Dziko dziko. Palavala zoveka zoti aliyense akutha kumvetsetsa, chifukwa chonena kuti munthuyu achikhala wonena kuti ngati mmene zimakhalira munthu akamuona mwina mwake ali mdzima litsiro, ali mdziyani, koma mmene munthu akulankhulira, akulankhula zinthu zoti aliyense akutha kumvetsetsa. Ndiponso aliyense amene akumva ndithu panopa kuchokera pa Baraso Semanali, ndithu akamvera akhala ndi palavala yomveka bwinobwino, chifukwa chonena kuti anthu ena akamatheka kuuka kukhala ngati chinzukwa, koma munthu umene akuonekera kumene kokuonetsa kuti amakhala amagwira ntchito yabwino litero loko kunali kumidima. Nagasanaliphunzitsa. Anali. Amese, kodi muna maphunzitsanso kumeneko? Asi maphunzitsano kumeneko. Chabwino. Club Junta, building better Africa.